A pasal in kikhenna om lopi-in lawm ngaihsan. A numei heh. A pasal tungah lungsim bei. Tua pen a nupa un kikhen. Tua ahih manin a numei in pasal dang nei leh bang a ci diam? Ta bel nei khin ta uh, a pasal in zong a numei lei khin ta. Hih nupate thupiang taktak suak ahih manin ah, a masa in ah, lainat mahmah, i lungnuam het loin zong lainat mahmah hi hang. A diakdiak in ah, a pasal in lawm ngaihsan cih ahi, cih tawh hong pan ahih manin a pasal khial zaw leh kilawm hi. A numei lainat huai vei huai mahmah ahi zongin ah, a nuai nungah a numei in zong pasal dang nei ta maw, nei nai lo maw, bel thei khang, nei leh bang a ci diam cih hi in ah, hih dotna innkuan sungah buaina lian penpen khat mah ahih manin ah, hih tawh kisai tawm Lai Siangtho in ah bangci bang hilh hiam cih i et suk khop ding tua kizawn nuam hi hang. A masa penpen in a pasal in lawm ngaihsan cih limlim pen a pasal a khial ta hi. Pasal in ah, Khazih in ah pawlpi a it banga pasal in zi a it ding. Khazih in ah pawlpi bek tham lo a, midangte zong ngai kei in ah, it kei in ah, nuntakna pia kei cih bang om lo, Khazih angkawm lo hi. Tua mah bangin ah pasal zong angkawm het lo a, a zi bek mah kitenna ah kamciamna a piak mah bangin ah, a dang teng pel, a zi bek bel. Mate, a zi zong tua dan mah a dang teng pel, a zi bek bel. Tua dinga a zi pen, it pen, ngaih pen le a zi a ding, a zi khen lo a, a zi bek mah a it ding, a ngaih ding. Tua a kiciamsa hi a, tua pen Lai Siangtho tawh zong a kituak ahi hi. Pasal, Khazih in a pawlpi a it bang, pasal in a zi a it ding. Tua kim lai-a lawm ngai cih pen a pasal mah a khial hi. Khial cih takah a khial hi. Khazih a daisak ahi hi. Piangthak khin ahih leh, maw? Piangthak nai lo ahih leh bel leitung mite mawhna a behlaplap uh hi. Ahi zong piangthak khin ahih leh Khazih a daisak hi a, pawlpi a daisak hi a, Pasian thu a daisak ahi a, a zi tungah citak lo, a zi a daisak, a zi a simmawh ahi hi cih tua i phawk dingin a deih masa hang. A nihna ah, a numei heh ci, tua bel kua nuam khol mah ding maw, heh. Ahi zongin ah hih tawh kisai ah Paulu bangin ah bang ci hiam cih leh, a maisak zawh leh tua pen a hoih penpen hi ci lailai hi maw. Ahi zong maisak zo mahmah lo a, heh lo mahmah ta. A pasal in lawm ngai in ah angkawm ta ahih leh maw, lawm ngaih ciang bek tawh zong bel kikhen khuan om nai lo lai ding hi. Lai Siangtho cih pen piangthak khat a dingin ah, kikhen theihna lampi nih bekbek om hi. A zi maw, a pasal maw si ding. Ahih kei leh angkawm ding. Tua thu hang bek a kikhen thei ci lehang. Tun hih tengah a pasal in lawm ngai, lawm ngai ciang bek hi in ah, gal ngaih, vang ngaih ciang bek ahih leh bel kikhen khuan om nai lo lai ding hi. Ahi zong lawm ngai in va sung lut in ah va giak ci mai ni. Tua ahih leh bel a zi in ah, tua nangawn maisak zo leh a hoih penpen ding hi a, ahi zongin a maisak zawh mahmah kei leh, tua tengah bel a pasal in angkawm san ahih manin ah, a zi a peng ta, tua nupa kikal, kipumkhat suahna pan hoh ci ding hiam, tua panin ah a peng ta ahi hi. Tua hi in, tua numei in pasal dang nei leh bang a ci diam? A dena i gen mah bang lawm ngai ciang ahih leh bel a numei in pasal dang neih khuan om tuan lo. Ahi zong lawm ngai a, angkawm a om mang ahi a leh, tua a pasal tawh a kikhen thei hi a, a kikhen khit uh teh bel a numei tua nupa hihna pan a suakta ahih manin ah, a numei in tua panin ah pasal nei kik thei ding hi ci-in ah hih tengah gen nuam hang. Ta bel nei khin ta uh, a pasal in zong a numei lei khin ci-in ah, ta neih khit uh bel, ta nei khin hi-in ah, kikhen kik leh bel hoih penpen ding ci ni. Lei khin cih tawh kisai pen a diakdiakin ah ei i ngeina dan khat hi in, Lai Siangtho sungah kileina taktak om khol kei in ah, a bia hangin Moab in a nasempa Saul in bel letsong tampi tak puasak in ah, tua pen pawlkhatte in a leina hi a ci zong om in, ahi zongin a leina ci-in ah Lai Siangtho in zong zang tuan kei. Tua hi in ah, tua bangah letsong tampi tak pia, pia zo, lungdam kohna ahi zaw ahite zong hoih, ahi zongin Jakob bangin tua dan a piak zong om tuan lo. Thalawh ngekngek in tua khit ciangah, taipih hi lai lo maw, taipih ci mai ni, a pu, a sungpa gen lopi a tanu tegel tawh ciah a sim ziau hi. Tua bangah Jakob in a leikeina bel om khol lo. Tua hi in ah kilei ding cih Lai Siangtho ah bel om lian lo a, i ngeina hi in ah i zuih zawh le hoih, ahi hang i zuih zawh kei phial le tua pen, a ultung pen ding, a thupi pen ding hi lo hi. A thupi pen ding bang hiam cih leh pasal in a zi it ding, a zi in a pasal thu mang ding, zahtak ding, a pasal thuneihna nuai-ah ki-ap ding cih ahi hi. Tua hi in hih tengah bangbang hi ta leh a pasal angkawm ahih man ahih leh, maw, lawm ngai-a angkawm ahih leh a zi tawh kikhen khuan om a, a kikhen khit vua leh a zi in ah zong a pasal neih khuan om ding hi. Ta nei khin phamawh kei, kilei khin phamawh kei, a pasal angkawm a kikhen khin uh ahih leh a zi pen tua kitenna panin ah a suakta hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Mate lian 19na ah hih tawh kisai Topa Jesu in limtakin ah hong gen in, sau gen peuhmah in ah, Topa Jesu in kitenna tawh kisai a sau gen penna zong hi mai kha in cin, tua tengah tua i gen thu teng kimu thei hi ci-in ah, tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, a pongpong in kikhenna limlim ahih leh Pasian deihna hi masa ngei lo hi cih zong i phawk ding deih hi hang. Topa Jesu in zong tua thu tawh na pan hi. A tungin Pasian in ah pasal khat, zi khat, a nih vua nih hi loin khat a suah hi. Kikhen ding Pasian deihna hi masa ngei lo hi ci hi. Ahi zongin ah mihingte lungsim khauh a, mawhna tuamtuam bawl a, angkawmna tuamtuam tawh, tua bang om toto ahih leh, tua nupa kikhen thei ci-in ah, a gen bek ahi hi. Kikhen ding pen Pasian deih hi masa lo hi. Tua ahih ciangin ah kikhen loh theih theih ding mah vaihawm ding hi a, ahi zong a tawpna ah angkawmna hangin, kikhen loh theih loh, ahih kei leh hong kimat kei ta mawk ahih leh tua kikhenna, tua a nupa hihna panin ah suakta a, tua khit teh suahtak khit ciangin ah, zi dang pasal dang zong ding ahih leh tua, suakta pan hi cih tua, i phawk dingin ah i ta gen nuam hang. A tawpna ah piangthak mi i hihna ka leh, nupa i hihna tawh Khazih le pawlpi a kilangsak ding i hi a, Khazih a zi tungah citak denin, Khazih angkawm ngei loin, a zi a hoih man a phat man hi lo, a it man a a it hi in, it dinga khenta daih ciang a it hi. Tua bangmah in pasal in zong i zi pen a hoih man a phat man hi masa lo, i zi ahih mana it dinga i khentat ding, amah pen it pen a nei a, lawm dang en nawn lo, kawm nawn lo a, amah bek mah i cih ding Pasian deihna ahi hi. Pasal in zi a it ciangin ah Khazih in pawlpi a itna a kilang penpen ahi hi. Zi in pasal thu a man ciangin Khazih le pawlpi in Khazih thu a manna a kilang penpen hi a, Khazih i sutna penpen khat zong ahi hi. Tua ahih manin kitenna pen thupi ngaihsut ding, tua pen nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Lopthop ngaihsun lo a, Khazih in a nuntakna a piak pawlpi tawh a kizopna, tua zah a nuntakna a bei zah dong a, i thupi ngaihsut ding. Tua hi in pasalte lawm i, zi nei pipi lawm a ngaih sangin, ang a kawm sangin si zaw hen a hoih zaw hi. Numei zong pasal nei pipi, pasal dang tawh a om khop sangin si zaw hen a hoih zaw hi. Pasian minthang zaw ding hi. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.